chuir Jake Morrison an ramarc as a lábha le Tréigeadh, agus déag sé timpeall cheamara inneal stáisiúin Kepler. Bhí na seoise corcair aisteacha a bhí feadh na bhealaí ag splonca go ríis. Bhí sé ag éirí an cúpláil cuachta a hocarú feadh 3 uair an chláig, ach bhí an teicneolaíocht eachtrannach fós ag cur isteach. Rinne na Zafarianig gach rud a bhí cosúil le beo le fiadán a bhí ag bóla cosúil le féiteacha fola agus panéil a bhí te don lámh. Bhí an stáisiún le mhór, I bhfad níos mó ná aon rud a bhí tácha ag daoine riamh. Chruach sé amach I ngach tréu cosúil le crán míotal le mhór, le bealaí beo a bhí cosúil le amalú. Bhí Jake ag opair an seo feadh 8 mí mar cuid den clár taiade cófáirteach idir an domhan agus an chóchaiste Zafarian. Bhí sé ag dul ólam a teicneolaíocht, agus iad ag fálam faoi innealtóireacht dhéine, ach le déanaí bhí rudaí ag dul mícheart. Morrison tuairiscí chuig an ionad cheannas látarach. Tháinig an go plíd a chamarsáid sa teanga chlicáilte, busaí de na Zafarianig, aistrithe ag a chluasán go béarla. Rá Jake a cuid uirlisí agus hiúil sé tríd na conarí cuairte. Bhí na bealaíonn seo clúdathe le rud a bhí cosúil le féiteacha, ag longrú go bog le bullaíte. Rinne a bhróga fuaimena macaille an uorlár míotal. Chuaigh sé habhraints ibrithe Zafarian rinne neabhard go hiomlán. Bhí cuma orthu mar dhaoine airte, tannaí clúdathe le craitin lia, le súla móra dua agus forearms. Chréid an cuid is mó acu go raibh daoine primitive. Bhí an tionad ceamas ag busaí le gníomhaíocht. Bhog na dosan Zafarianig timpeall fanail rialata, a dhás amach as an uorlár cosúil le beacán. Sa lár bhí an ceannasaí bheilte, an ceann stáisiún. Bhí a chracan níos dorcha ná na cinn eile, ag taispéint a aird céime. Deanna Morrison a dúirt bheilte, a aistrithir ag déanamh a gutha fuan fuair agus míotalach. Fuairmid oireadtha nua ón gála cóchaitin. Hiú Jake níos gaiire dó. Bhí zéiríonn eile ag pachal treileh isteach I cimádán aisteacha a bhí cosúil le fílte iad féin níos lú. Cén cineál airde ceannaisí, tá na cárais stáisiún ag teip níos mó ná mar is féidir a dhéisiú, a bhí ní bheilte. Tá an líonra bionural ag dúiltú dar go fáirteanna meicniúla. Tá muid ag éirí feadh na miana an bheag a hocrú, ach tá sé ag dul an olcas gach lá. Dúirdaí an cócaiste aslanú lárach. Bhaithí Jake a bholg ag titim. Aslanú. Cad marall an taiade. Cad marall na ball fuirne dáine. A stréifar na sorí taiade chuig áisina eile a dús bealtar, ag cruthaigh ceann dá cheire lámh go neabhardas. Maidir le ball fuirne dáine is tusa an tain duine atá fágtha. Dil na cinn eile an domhan an bhí seo caite. Bhí sin fíor. Bhí Jake tar éis opair dheonach I dhéanamh chun fanacht níos faide chun éprú thionscatal innealtóireachta cófáirteach. Ba an tain duine dáine a bhí fágtha stáisiún le 300 Zafarian. Caitheann a hickí na longa aslanathe, do faisinre Zafarian lárach. Tá longa ag duga cheana féin. Stad tar
agus déitoch Jake rud ag an cosúil le éifile a eicáil ina thuúla móra dua. Mother le haslanú dáine. Meastar go bhfuil do rialtas sé bhí. Sé bhí? Stán Jake ir. Cén fá cofada? Deacrachtaí politiúla. Dúist bheltar go simplí. Tá na conspóidí trádala le déanaí idir do specas agus specas, tar éis muilena taiglóireachta a chruthú. Ní féidir le longa dáine dul isteach sa geilg seo gan caibidlíochtaí fásinge. Déach Jake timpeall ar an ionad ceamais. Bhí sa firianna ag glúiseacht go tapa, ag clocha treilmh tábhachtach agus ag fágáil éon rud róghram ná casta le bogag. Mar sin, cad a tharlaíonn domsa? Is féidir le teacht líon chuig an domhan cholíneachta sa firian is gare a tharraigh bheltar. Mar sin féin bheadh tú teiranta ann go dtí go mbeidh longa taighleoireachta dáine in ann tú a aiscáil. Déiteach sé sin a bheith níos fáid ná sé bhí, smaoinigh Jake ir. Bhí sé níos measa ná fanacht ar an stáisiún, ag fáil bháis ar gceann eachtrannach, is dócha i gcineál áise coineála. Ar a lagat an seo, bhí éasige a bhealach timpeall. Cat mar gheall ar an stáisiún, má ágan gach duine, cat a tharlaíonn dó. Bei sé tréigeadh a dúirt Beltar. Dúnfar an líonra bionural go hamláin sa deire. Gan cathál, teipigh ar an tacaíocht batha laistí díachtaní. Tá gá le duine éigin fanacht agus cáris bhunúsacha a chanál éirí, a dúirt Jake. A bhalas, nuair a hicí longa dána an seo sa deire, gheobh siad stáisiún marabh ag snámh sa spás. Stop roinnt sa firiannig a pacáil chun éisteacht. Bléisig fórams bealtar sa rud a dhomhailm Jake a bhí códhéanann len an gálan. Tá na cáris róchaiste le tuiscint bheana. Teastíonn t-eolas agus éiliúnt ar le ónar vitacneolaíocht. Tá mé ag opair le de cháris I fad 8,000, a bhalas Jake. Béidir nach dúgam gachrúd, ach tá is agam go leor chun tacaíocht batha agus cuacht bhunúsach a chanál éirí. Bhealad fanacht an seo I náireadh I déanaar, díreach bheltar. Stáisiún atá ag teip le teicneolaíocht, nach dúgann tú beocanach fa sé bhí, smaoinigh Jake ar a róána. Té go tí dán príosún eachtrannach, ná fanacht stáisiún a bhí sé ag tosú a thuiscint le hiirlisí agus trealamh a déitoch sé a úsáid. Ní roa I náire a bhí ann. Se fanfa mé. Rinne bheltar fuaim a déitoch a bheith ina gáire. Pá da specas an bhisnach ná a nimach. Gema. Fágthamid trealamh bunúsach diagnáiseach agus saláthirtí éigeandála. Tharma sé thuaire an chlíg seo chucing. Déach Jake mar a facáil na sa firiannig a trealamh art le bhéal agus iad a lochtú ar a cuid longa. Dag sé dé le saláthirtí bia, iirlisí bunúsacha, agus cat a bheisiad a bheith in angléasna diagnáiseacha primitive. Hui an cuidiis mó dá nidir gabhalacha biotech sophistiiciúla leo. Tá líonra bionural an stáisiún an éigefsaí, a thug bheltar rabhaigh, agus ag uliathú le imimecht. Ná déan iirecht éon deisiúcháin mhóra. Cuní a méid is féidir leat agus fanacht le TARRTHÁIL. Chléin Jake ach go príomháideach
bhí sé ag pleanal cheana féin níos mó ná díreach a chaháil. Bhí roinnt smínte aige bhí cat a dhéadach a bheith ina chúis le teipeanna an córais. Smínte, a dúiltaí na zafariannig, mar ró siimplí. Dí chopládaigh an long zafarian deireanach ag 1800 uair an cloig am stáisiún. Seas Jake an Jake brathnóireachta, agus déach sé ag imimecht I measc na réaltaí. An sin chas sé, agus déach sé na panel riamhata timpeall Le díobh seo, bhí seilse roigh deithge ó Taispeáint. Grónd an stáisiún timpeall fuaim cosúil le miotal faoi strús. Splancag, agus Jim an bioseilsí sa bhallaí. Áitéigean sa fad thosaí alarm ag bíp. Rollach Jake suas a sleeves, agus bheoch sé suas a toolkit. Bhí sé ag fás suas éireann I Kansas, ag deisiú paracóí agus cáras iscithe, le héin fáirteanna a d'fhéadfadh sé áil. Bhí a ahad I gcónaí ag rá go féidir le héin bheasin a thuiscint, má thucann tú éard a rá sé ag géirí a rálaat. Ceart go leor stáisiún, a dúir sé os art, agú ag meachala sa chonar fólamh. Feicfimid cat atá cearlaat I nárara. Thosaí an chéad bheadin ag Jake ina aonar stáisiún Kepler leis na sealse ag dul amach go hiomlán. Dhúsí sé in darcadas iomlán ina HFY, an téir ag mothú staile agus té cheana féin. Bhí an humbug den córas a thuúrsala stoppa éigean le líon na híche. Bhain sé amach a flashlight agus bhrí sé Geabhar an bhíama tríd an darcadas, ag Taispeáint dó na ballaí cuairte dá cheomra. Bhí na panel bioluminescent a bhí jigná ag longrú le solas carcra bog inis darcha, agus fuair don lámh. Cúla sé an stáisiún ag crícinn timpeall cosúil le seanteach I storm. Cléas Jake go tapa, agus rinne sé a bhealach cig an ranóg innealtóireachta. Rinne a casa fuaim na macala go hards na camarí fola. Gan an toran cúlra leanúnach de córais ebre frach an stáisiún marabh. Cúi sé ha roinnt panéil éigeandála a bhí ag splancach sáilse raibh dearga. A gúbhacht cealraí an tainrod a bhí fós ag opair sa phríomhmhá innealtóireachta. Fuair Jake chaotic. Splancach sáilse raibh gach áit agus na scáilán bheaga a bhí fós cúmachtathe taspána grif agus ibhreacha nach raibh cíl bith acu. Dág na Zafariani a trealamh bunasach diagnóiseach, ach bhí na tróiricha go léir ina teanga. Déifeach a astrathóir lámhseáil cainte, ach bhí lámhleabhar heicniúla scríofa ró casta. Thosaí sé leis an méid a bhí eolas aige. Ba é an tacaíocht batha an rud ba tábhachtaí. Gan scopag bha sé ag plúchog leistí de léhananta. Fuair Jake an príomhfanéil tacaíocht a batha, agus dúsáid sé a flashlight chun a scrúdú. Bhí na cóforteanna biomechanical cosúil le trasnú idir ceorcad ríomhara agus fiacán bio. Fiadán a bhí cosúil le féitacha fola a nasca le boscaí miotal a bhí ag thom le lectrachas. Chuaigh Jake I deagmáil le ceann de na fiadán go bog. Bhrá sé te agus bhí sé cosúil le búla beag, cosúil le buile crí. Ach bhí rud éigean cearr. Bhí an fiadán ag athú dá ó báindearg sláintiúil go buí glas tin. Agus ag fearra, bhórtag brín beag leacht amach, áit a raibh an fiadán ceangailte le bosca acminial miotal. Tá sé cosúil le infamhtú a dúirt Jake leis féin. Chonaic sé rudaí cosúla an bhearm nuair a bhí córais iscithe éileatha. Bhí na bioparts ag dúiltú na códanna meicniúla díreach mar a dúiltaíonn corp rud achtrach. Cha sé an túr an chláig seo chugan ag crálú trí fanéil rochtainna,
ag leanúint an córas tacaíochta batha tríd an stáisiún. Gach áit a déach sé, fuair sé an rud céine. Bhí na cófortúna beo ag díoscúla na nasc míatal go litrúil. Leacht glas a dúirteag timpeall bhoscí acofal. Bhí dramchlí míatal, pitid agus creamfa áit a raibh siad I deagaváil leis na biotubes. Chumhní Jake ar a chóra lena dheiffiúr cét a bhí ina altra ais ar an dám. Bhí si treis insintó faoi YouTube organ nuair a insí córas éhéamachta an óthar organ nua mar nach raibh sé aitheanta mar cuid den charp. Bhí an líonra bionural an stáisiún ag déanamh an rud céine leis na cána micniúla. Faoin meán le bhí Jake treis éirí as cuacht éigeandála a rí chuca áit agus an phríomh innealtóireacht. Bhí na ginneadóirí éigeandála go hamlan micniúla, mar sin ní raibh an líonra bio in an curisteach orthu, ach ní raibh go leor bresla acu ach ar feadh cúpla seachtain ar a bhéid. Fuair sé an taoinead práisiúla bionural lárnach ag gréalar an stáisiún. Bhí sé cosúil le hincean ollamhór déanta as críostal agus fiochan beo, timpeallata ag na mílte snáithín tanna grúige a nasca le gach córas ar an stáisiún. Bhí na snáithíní ag lonrú le solas bog, ach déaltach Jake a eiceáil go raibh go leor acu ag éirí torcha cosúil le nérán ag fáil bhais. Thia Jake os cór an éanaid bionural le cúpán caffé ó na haláthirtaí éigeandála. Rinne sé staidir ar an incan eachtrannach ag éirí a thuiscint conas a dépli sé. Bhíní na zafirianí go raibh sé cosúil le riamhar a beo ag déanamh cíntíí faoi éib. Bhí na zafirí ag córáil leis mar bheasín a bhí bitálaíoch, nuair a bechóir dómh a bheith á córáil mar fáistí beo. Smíní Jake ar na catríomh hóisialta a bhí fálamtha aige ar scoil. Bláhanna agus becha, íosc agus stáisiún glantachan, daoine agus na bachtir ina málach. Dhá organach éagsúla ag opair le chéile, gach ceann ag soláthar rud éigean a theastaí ón ceann eile. Cad a tharlaíonn má táimid ag déanamh seo go léir mícheart. Díafrí Jake gin seomra fólamh. Cad a tharlaíonn muair a gcaithimid tú a chhlacha le páirteanna micniúla, ach go gcaithimid páirteanna micniúla a dhéanamh ar bheabhad ghlacha ló. Chuaigh sé a chuidsle an oíche sin agus a aontain láinte éideachtaachtaí. Lean an stáisiún ag teip timpeall, ach bhí Jake ag tosú ag tuiscint ar an BHFUIL. Bhí na zafarí ag éirí an líonra bionural a cheamas, chné a cur faoi smacht. Ach bhí Jake ag tosú ag smaoineamh cosúil le fermiúr a ríis, ag smaoineamh ar cóhibrú seachas i rialú. Nuair a rúisí sé an bhaidean darceann, bhí an téir fuair agus tanní. Ach bhra Jake níos dóchasaí ná mar a bhí ó déalaigh sé. Bhí plan aige, agus don chéadúr ó dag sé ina aonar, chréad sé go bhféadfadh sé an stáisiún a shábháil in áireamh. Thosaigh Jake a chríú lá ina aonar le tarraingamh simplí. Chlach sé píosa beag míatal ina orlaisí, agus chuir sé in aice le ceann de na pointí nasc bionural. Laistú de náméid, déadach sé an fiochan beo a eiceáil ag tarrant ar shiúl ón míatal, ag cruthú bearna. Bhí an líonra bithe líochta ag seachant teacail
go gníomhach. Díreach cosúil le háthar mo dheiffiúr ag dúiltú tras bhlandócháin, muttered Jake. Glá céit an gcóras cumarsáide igandála a níthe roimhe sin, ag úsáid cuacht luachmhar chun cóirla a fháil uathaí faoi freagartí I dhéanachta. Bhíonn sí cumas a dúsáid dochtúirí drugaí speisialta uaireanta chun an cort a dhéanamh ghlacha le haragán achtracha. Ní raibh drugaí leithis ag Jake, ach bhí rutaigean eile aice. Sa chuid siatharlanne den stáisiún, fuair sé trealamh a diaitag ábhar a analysú, agus a bhánú ag an leibhéal mólínach. Bhí na zappaí tar éis sé a úsáid dá taide, ach bhí siad fágtha mar bhí sé róchrom le bogag go tapa. Chaith sé an bhaidean ag fálam conas an faibrití mólínach a úsáid. Bhí an cuédan dearta do lábha zappirian le cehre bhéir, ach dearí le Jake a idirnú. Déadach an maisín ábhar a bhriseach síos agus iad a afanú le héireanna éagsúla. Bhí sé cosúil le printéir 3J a déadach obrú le héadamh aonar. Tháinig an céadsméanamh ag Jake ó rudéigean a bhún a cheannathar dó faoi granú crainn 30. Nuair a hastig ut branse ó crán amháin a cheangal le crán eile, the earth an nasc a dhéanamh bhealach a ghlacach an dá crán. Bhí an rún sa cisiil cuédam, an áit a raibh an dá cuid éagsúla le chéile. Ghlach sé samplaí den íocán bionural agus den na cófortúna mutal a bhí ag teip. Dúna an faibrití mólínach an dá ábhar a amalísiú, ag taspáint a struchtúr céimicithe dó an scáileán. Bhí an bitilíocht bunathe carbón agus costa, cé go raibh an mutal cábhítal simplí íran agus copper. Cad a tharlíonn mo dhéanam dricad, dífra Jake dó féin. Rudéigean atá pórtach bitilíochta agus pórtach meicniúil. Ag buint úsáide as an bhabrití, cruthaigh Jake cábhítal nua a cumsí cóthúla orgámacha, cosúil leo siúd sa íocán bionural. Thóg sé iirecht an meascán a ceartú. Bhí na cuaig leaganacha tosaí díscáilte láthreach nó dúiltíigh dóibh díreach, cosúil leis an mutal buna, ach bhí an sé iirecht difriúil. Nuair a chur Jake sampla beag in aice le point nasc bionural, níor tharraing an fiacán beo shiúil. Ina áit sin, bhí sé cosúil le fisreacht, ag síne snáithíní beaga I tro an ábhar nua, cosúil le méire ag an núcag rudéigean samúil. Conaí Jake a anáil agus ag fara. Cuaí na snáithíní bionural I deagháil leis an ábhar hibbeideach, agus thosaigh siad ag fillte timpeall go ré. Lastíide úr an chláig hí an nasc láidir agus cobsaí. Ghlach an fiacán leis an ábhar nua mar cuid de féin. Ibliann sé, whispered Jake. Bhra sé cosúil le ag gol, ach ní raibh duine bé an chun é a cloisteáil. Ba bhó an dúsláán a bhí an. Bhí Jake ag teastáil chun na naisc go bhí ag tip a achaláthar fud an stáisiún. Ach ní féadach sé a dhéanamh go léir ag an nám céime. Déadach an líonra bionural a bheith scamrathe dá dorlóg an umarcha arutha go tapa. Chuimhní sé conas a thug dochtarí cágus nua isteach go máll, ag tuairteam don charp a éiriúnú. Thosaigh Jake leis an gcóras tacaíochta bethe. Benny go cuaireamach as ceannaháin de na meatal a bhí ag teip, agus cuide ina ionad an tábhar hibbrideach nua. Tréigeadh an líonra bionural láthreach, ag seáladh sreabhan boundearg sláintiúil tríd na fiatban in ionad an leacht
buí glas tín a bhí fechte aice roimhe seo. Le líon na léhananta amach rán dearbar Jake nás imeachta. Gach meidin athlábhar sé dhá nó trí naisc le na nábhar hibrideach. Gach tróna déanadh sé momatóireacht freagairt an líonra bionural agus dhéanamh sé a chur chuige a chaheartú bunata a bhacha sé. Thosaigh an líonra ag muinneáin ann. Déadach Jake a eiceil sa slí a lasa na panéil bioluminescent nuair a tháinig sé gar agus conas a híne na snáthíní tró a lábha nuair a dibli sé Iesúcháin. Bhí sé cosúil le opair le henahí anchiste a bhí ag fálam aitheantas a thuairstó mar charra seachas mar bhagast. Faoi dhiire na seachtaine, bhí Jake tar éis taceocht batha bunasach a abhanú fud a chuid den stáisiún. Bhí an téir glan agus úd a ríis, agus bhí an teocht cómhsata. Ach níos tábhachtaí fós, bhí sé ag tosú ag tuiscint conas cumarsáid a dhéanamh leis an líonra bionural. Fuair Jake amach go freagar a líonra patrún agus rithimí. Nuair a dibri sé go seasta agus go sochar, dawn an córas cúsaí. Nuair a bhog sé rógáiste nó a rinne sé airithe toban, bhean na biolights ag splancag go nérógach. Bhí sé cosúil le opair le capal a heastaí chun muinneáin a chur ina mercí. Thosaigh sé ag caint leis an líonra agus ag opair, ag miniú cat a bhí á dhéanamh aige I téirmí siimplí. Béid mé ag sólachar a nasc seo inise déarach sé. Cabhróg sé leat mothú níos fearr. Ní raibh Jake cínte an tuig an líonra a chuid fochail, ach bhí sé cosúil le freagairt de gú sochar. Tháinig an dulchan cín nuair a bhí Jake ag opair an príomhchóras dála cúmachta. Agus ag iliamhú chun nasc hibrideach nua a thuiteáil, rinne an líonra bionural rotéigean gan cinne. Ina ionad fanacht go fínach, chabhraigh sé go gníomhach trí snáthíní nasc a híine tró an cóbhairt nua, rud a rinne an súiteáil níos éasca. Tá tú ag fálam a dúirt Jake ionach. Tugann tú cat atá á dhéanamh againn. Ón pointe sin aig, chuaigh an opair I bhfad níos tapúla. Thosaigh an líonra bionural ag túir Jeisiúcháin Jake, ag uamhú nasc ribhré agus fiú ag mollag súbhanna níos fearr de cóbhhartaine nua, plí snáthíní tréireach a ás. Bhí sé cosúil le cúntóir ancliste, a thug an opair níos fearr ná Jake. Thosaigh Jake freisin ag úsáid uirlisí agus technítí, nach raibh na zaparig smaoinemh áf thuiríomh. Rinne sé treilmh ón gceistin stáisiún a thúsáid chun fálcadán chéimiceacha a chruthú chun ábhar a chúrá. Dúsa sé bratéirí talachíochta ó na siarlanna taighde chun sláinte a níocháin bionural a bhanatóireacht. Rinne sé fiú a hablid riamhar a féin a bhaithanú chun cuédan a dhéanamh go ddíreach, le prótachal cumarsáide an líonra. Níos tábhachtaí fós thosaigh Jake ag tuiscint nach raibh an líonra bionural ach riamhar a beo. Bhí sé ina fáirtí. Bhí na zaparig tar éis iarracht a dhéanamh a rialó, a bhrú chun na náirteacha a leanúint. Ach tháinig Jake chuige mar cóheaman,
ag éirí có-ibrú seachas ag éileamh géile. Faoi dhearg a ghearr seachtain ina aonar, bhain Jake amach rud nár éadaí le blianta innealtóireachta Zaparian. Ní raibh cáras an stáisiún, ach copsaí. Bhí siad ag feabhsú in dádaíre. Bhí éifeacht dúlacht chuachta suas tríocha faoin géad. Bhí an taithíoch beatha ag táirge níos mó óisiginne na mar a déiteach Jake a úsáid. Bhí an líonra bionural níos sláintiúla agus níos fracraí ná mar a bhí sé le blianta. Seas Jake sa seomra práisiúla lárnach, ag brathnú ar an éanad bionural olivór ag cumall le solas geal sláintiúil. Bhí na mílte snáthanaí nascacha ag longrú cosúil le réaltaí, ag iompar faisnéise agus finiamh ar fud an stáisiún. Déanamid firean bheith a dúirt Jake leis an líonra. Déiteach sé a bhionú go raibh na sáilte ag cumall beagán míscile mar freagart. Áil is go raibh an líonra sásta leis an molach. Trí cheachtaine tar éis donna sa firig imacht, gúsaigh Jake le rutéigean nach raibh taithí aige riamh ar stáisiún Kepler. Ciúnas iomlán. Ní an ciúnas cáras briste, ach an post siochananta de gachrúd ag oppar go furfa. Bhí an líonra bionural fólampa a ré, thó héfachtach sin, nach nearna sé na fuaimine humming agus clicking strúsfeire a bhí ina torran cúlra leanúnach a thuille. Rlach Jake a chud éadaí agus thiúil sé go dtí an Jake brathnóireachta le na chafa maidin. Lasmi bhí an spás finneoga mór mar a bhí a gcónaí, ach lastiú den stáisiún bhí gachrúd airita. Bhí na panéil bioluminescent sna ballaí ag longrú le solas seasta, sláintiúil. Bhra an téir úr agus glean, níos fearr ná mar a bhí sé riamh nar a bhí na sa firig fós ann. Agus Jake ag siúil tríd na hallaí, thug sé faoi deara rutéigean nua. Bhí na ballaí féin cosúil le freagart dá láireacht. Bhí sáilte beteolaíocha ag longrú beagán níos scile agus ag dridim, an sin díim ia arás go ná tar éis dó pas a áil. Bhí sé áil is go raibh an stáisiún á cur ar fáil dó. Sa ring innealtóireachta, cheicáil Jake a túras cálacha maidin. Bhí na híomhracha dochreite. Bhí éifeachtúlacht chuacht a feabhsaite gá chéad faoin géad le seachtain a nuas. Bhí an stáisiún ag giniúnt níos mó finiamh ná mar a úsáid sé. Ag stáráil an umarcha í gáris cealraí bithilíocha a bhí fásta ag an líonra bionural ar a chuid féin. Mehan bheith a stáisiún a dúirt Jake leis an éanad práisiúla lárnach. Bhí an íoncinn bionural olivór ag cumalt le solas té, agus déadach Jake a bhíonú go raibh sé ag mothú sásamh uaidh. Le líon na seachtainaí seo caite, bhí sé fálanta aige giúmar an líonra a léamh trí na patrún solas agus rithim a cuid cumalt. Bhí plananna ag Jake don lá atá aniu ann. Bhí na cáras bhunúsacha go léir ag oppar go forfa, ach heastí uaidh rutéigean níos uaillmhíonaí a chrial. Bhí an tairm cumarsáide stáisiún domáiste sula raibh na Zaparíg imethe, rud a chur teireann le teagmháil leis an domhan lasmaigh. Thíl Jake go bhféadfadh sé a hocarú, ach
bheadh sé ag teastáil ón líonra bionural cópháirteanna nua a as go hiomlán. Rinne sé a bhealach chuig an innead cumarsáide ag iompar páblad rianmhara a bhí mánata aige chun cóhéadan a dhéanamh go ddíreach leis an líonra bíon. Rinne Jake éamh-gáire agus é ag cumag a freagara. Rinne sé iarracht a bhána a bhíniú i téirmí siimplí, ach bhí a isaige gan an líonra bionural a eiceáil i ngníomh go mbeadh sé deacair déine a thuiscint cad a bhí bainte amach aige. Le líon na léhananta ina dhiar sin, lean Jake ar aghaidh ag obair leis an líonra ar thionscatal níos mó. Rinne siad córas a chúrsala uisce an stáisiún a bhunú. Rud a rinne sé chomh héifiachtach sin gur thar sé uisce glan breise. Rinne siad na háisina táirgeachta bia a airach ag cruthú gearchdíní hiodrapónacha a dáas níos tapúla agus níos sláintiúla ná éon rud a bhí banisteithe ag na Zapadians. Ba é an tarthú is mó a bhí ann ná struachtar an stáisiún féin. Fuair Jake amach go féidir leis an líonra bionural conarí agus seomraí nua a as nar a bhí gáó. Ag obair na chéile leithní siad na háiteanna marachtála agus chrúthí siad spásanna siarlanne nua. Bhí an stáisiún ag fásca litrúil cosún le harcamach beo a bhí ag oirianlú chun freistal i riachtanis. Jake. Thug Jake faoi deara freisin go raibh a sláinte féin ag feabhsil. Bhí an téir chomh glan agus chomh catham sin gur bheithí sé níos funiúla ná mar a bhí sé le blianta. Bhí an líonra bionural fálamta ar bhealach éigean chun an atmosfér a bharthású dá iseolaíocht an duine, ag cogartú le bhéal ochaginne, taise agus fiú gáis rian chun cúinealacha ferfe a chruthú. Ach bí é an forport is suntaisí ná an fáirtíocht féin. Ní raibh ar Jake a thuladh a bhíniú cat a bhí ua don líonra bionural. Bhí sé fálanta aige a riachtanis a réamhheas, ag ullmhú urlaisí agus ábhar, sula níorfach sé orthú. Nuair a d'oibrigh Jake ar Iesúcháin, chaigirtó an líonra salsiú agus teacht chun an obair a dhéanamh níos éasca. Thosaí an líonra freisin ag taispáint rudaí do Jake nach raibh a isaige faoin stáisiún. Tróra sé é chuig limistéir stórála i bholach a bhí dearmata ag na Zafirians, ina raibh trealamh agus soláthirtí úsáideacha. Tá spánfach sé dó Páilán chatála nach raibh le feiceáil iad éon phlean, giorratha a rinne níos éasca bogag timpeall an struchtúr ola bhór. Thug Jake go raibh an líonra bionural i gcónaí i nán na feabhsata seo a dhéanamh. Ní raibh na Zahirians tar éis iarra ar a chabhar riamh. Bhí si tar éis déalá leis mar uirlis a bhí le rialú seachas, mar chomhfáchtí a d'ibrú leis. Míomhán tar éis dó a bheith fágtha ina aonar, fuair Jake teachtareacht práineach ó údar stéine agus Zahirian éireann. Bhí lange ón dá specas ag teacht chun feabhsata mistéireacha an stáisiún a imscrúdú. Thiúchadh siad laistí te léhananta. Déach Jake timpeall ar an ionad riamhata, a bhí ag feidhmiú níos fearr anois ná mar a bhí faoi rialú Zafir an riamh. Bhí na bioleitzes ag pulsa go ré,
agus bhra sé sásamh an líonra lena nobar le chéile. Bei siad an iontas, a dúirt Jake leis an líonra. Fréad na seolsa níos scile, agus bhí Jake cinnte go bhaid sé rutain cosúil le grán óna cófortí neamhnách. Cha sé an cuid eile den lá ag ilimthú túrascalacha minsnartha faoin na bhána agus a fianachtaine. Go luath, fead an crunne lasmig ag fálam cad a déiteach innealtóir agus líonra bionural eachtrannach a bhaint amach nuair a d'oibrigh siad le chéile mar coimhionan. Seas Jake an Jack bratnóireachta, ag féchant dá grúpa langa ag dhruidim le stáisiún Kepler. An taobh clé fog 3 hotach zeithríonn slíc I formú furfa, a gcuid hull biometal ag lonrú I réalta. An taobh dheis, tháinig 7 taide déine amháin níos cuaireamach, a dhearg ilach ag brathnú garbh I comparáid leis an sothach eachtrannach. Bhí an 2 grúpa tagga ag an am céine, rud a fuair Jake greanmhar. Ní raibh aon ceann de na speiceas ag géirí an gceann eile an stáisiún a bhaint amach I dúis. Is dócha go raibh siad ag súil le duine marmh ná le séráid a bhí ag feideamú go donna a fháil. Ina anad sin, bhí siad tí rudain a fháil amach a aród gach rud a ceap siad a bhí t-eolas acu faoi innealtóireacht. Well, a fórtí, a dúirt Jake leis an líonra bionural. Tá sé showtime. Fréamh na seolsa timpeall sa bhéid a bhí fólamtha ag Jake a ahant mar leagan an líonra de gára. Le 5 seachtaine anuas, bhí caidreamh forbara acu nach raibh cosúil le héan rud a bhí daoine ná zeithríonns riamh samhlaigh. Ba an céad seachach a dtuga ná Zepirion. Tháinig an ceannasaí bheltar féin tríd an éirchlas, agus ina dhiar sin for an innealtóirí agus álata. Bhuail Jake ló sa duga, ag géirí gan mianchóra a dhéanamh a gcuid léirithe iontais. Downa, Morrison, a dúis beltar, a cuid lámh ag glúiseacht I ngáthaí marabhail. Tá tú beo agus is cosúil go bhfuil an stáisiún ag feideamú. Níos mó ná feideamú, a ddraigear Jake, bhela turas. Agus iad ag siúil tríd na conarí, bhí an éireann Zepirion I gcairí níos mó íontas le gach céim. Bhí na panel bioluminescent ag lonrú le solas seasta, sláintiúil. Bhí an téir glen agus úr. Bhí na cáris go léir a bhí ag teip nuair a d'fhág siad ag obair go forfa anois. Tá sé seo dhuaanta, a dúirt duna de na innealtóirí Zepirion. Bhí an líonra bionural ag dúiltú do gach cófáirt bheicniúil. Cumas a dhéasí tú na nasc. Ní dhéasí me iad, a bhuinig Jake. Chuir mé rud éigean níos fearr ina náit. Thug sé iad chug an ren innealtóireachta, agus haspáinse dómh a chuid cóhéadan hibrideach biomecniúil. Rinne na innealtóirí Zepirion na nasc a scrúdú le corail ag fás. Bhí an fiachán beo agus an miotal cótáte go forfa, ag obair le chéile gan éon chóirte dúiltathe. Conas a fuair tú amach an technic seo, a diafrig bheltir. Stop mé ag géirí an líonra a bhrú chun ar techneolaíocht a lacha, a dúirt Jake. Ina áit sin rinne mé techneolaíocht a heastaí ón líonra a lacha. Is sé sin an difriocht itir smacht agus cóil. D'éirí an soach dhána úr an tléig ina dhiar sin. Chuí an captain Lisa Ken agus a firean óliachta isteach sa turas. Cho íontas céine leis an méid a bhí binte amach
ag Jake. Bhí na dúine ar a bheith buíoch as éifeachtúlacht ásathe an stáisiún agus na cumas nua a bhí forbarthe ag an líonra bionural. Jake, tá na léamh cuachta seo do cheitte, a dúirt an Captain Ken, ag déanamh stáidir ar a scanóir. Tá tú ag giniúnt 3 huaire níos mó finneamh ná mar a bhí an stáisiún dearta chun na háraige. Deabhlaim an líonra bionural gachrúd a bharfiobsú, a bhuinig Jake. Nuair a stop mé ag déaláil leis mar bhaisín agus thosaigh mé ag obair leis mar chomhpháirtí, thosaigh sé ag taspáint dom catch a bhí sé in ann a dhéanamh indáireadh. Ba an léirú is dramatúla nuair a chríoch siad an tionad cumarsáide. Deir Jake ar an líonra bionural a thaspáint dá cuairteoirí cad a d'fhéadfadh an teiré cumarsáide nua a dhéanamh. D'fhreagair an líonra 3 chomharthaí ó ar fud na crunne arachtan, ag taspáint léiricha réalta agus suamhanna lunga nach raibh ar chumas an dá speiceas a ghra roimhe seo. Deach na innealtóirí Zephyrian agus Dána ar a chéile le rud éigean a bhí gar dúafás. Bhí na himplachtaí iontasach. Dá bhéadfaí páirtíocht a dhéanamh le líonraí bionural seachas iad a rialú, hí na féideachachtaí teicneolaíocha gan teireann. Dúirt Morrison go maith, tá rud éigean bainte amach agat a dhearg ár níaltóirí is mó a bheith dúsheanta. Chrúthaigh tú 7 crán ó 4 idir cáris bhítheolaíocha agus bheicneola. Leis na léhananta amach rám, d'oibrigh an dá ferran chun mána Jake a giciméadú. Phleach siad scananna miúnsamrathe de na cóhéadan hibrideach. Thaifeadh siad freagartí na líonraí bionural agus chuir siad agalamh ar Jake go feisting faoi na heicníidí. Bhí gach duine ag éirí a thuiscint, conas a d'éirí le duine amháin dána áit ar hip ar airne ólathe eachtarnacha chun cín. Tháinig an freacre a thug Jake síos go dtí an feirspictíocht. Bhí na Zephyrians an farbarte, ach rinne siad gach fáild a chur i láthair mar gúsláán teicniúil a bhí le réiteach 3 eolas níos fearr agus réití chasta. Rinne Jake an líonra bionural a chur i láthair mar a bhún a cheannathar dó anamhathe ferme a chur i láthair le fáinne, meas agus tuilteannas éisteacht. Fan tú úsáid as an líonra mar go raibh sé cliste a dúirt an Captain Chen. Van na Zephyrians úsáid as mar urlais an sophisticéite. Tá sé cliste a dúirt Jake. Béidir nach álaí atágan, ach smíonn sé, fálamíonn sé, pá roanna aige. Nuair a thug mé é sin, tháinig gach rud eile indeanta. Bhí na himplachtaí palatiúla ola bhór. Crathaithe ag rath Jake go féidir le dúine agus Zephyrians níos mó a bhaint amach ag obair le chéile, ná mar a d'fhéadfadh 1 speiceas amháin a bhaint amach ina aonar. Ba bheag agus gan pointe a bhí na díosbóidí trádala agus na teamas tailóireachta a chur máil ar tharrtháil Jake. Thosaigh an dá rialtas lábhrach ag planal tionscadal táid chomhpháirteacha bunata ar ineachtainna Jake. Réalóidí na teicnítí a dúrbar sé gachrúd ó stáisiún SPÁIS go choilínachtaí pláinéadacha. Déadfaí na líonraí bionural a úsáideann an dá speiceas a athhrú ó urlaisí go chomhpháirteacha fíor. Tarraigh post do Jake le clár SPÁIS an duine agus le cóirla táid Zephyrian éireann. Déadach sé dul áit bí, rutabí a dhéanamh, a tiicid féin a scríomh bunata
I de chuid fionachtainna réalóideacha. Ina áit sin, rúnaí sé fanacht STÁISIún Kepler. Is an seo atá an opair a bhíonnig Jake don Captain Chen agus ag ullithú le imeacht. Tá níos mó le fálam ag an líonra bionural agus mé an chéile. Harris sin tá gá le duine éigean chun an chéad chlóin ile innealtóirí hibrideach a iliont. Bheith an stáisiún ina héirid táid cópháirteach le hibrithe deánacha ón dá specas ag teacht chun mána Jake a ólam. Bhí an líonra bionural tar éis tasú cheana féin ag fás ranna nua chun freastal na clár táid leathnathe. Seas Jake an Jake brathnóireachta ag féchant na longa ag imeacht. Go luath thiocú longa ile ag tuairt álathe agus innealtóirí ag éirí fálam faoi cheanncránú biomeicniú. Bheith an stáisiún ina lornad fálama agus fionachtainna, ina thiombail na rudaí a bhí an déanta, nuair a d'oibrig cuaircucha difriúil le chéile seachas iomíocht. Ní donna de bhuachal ferme ó Kansas a dúirt Jake leis féin. Freap na bialites timpeall go té, agus bhaigh Jake an sásamh a tháinig ó opair a rinne go maith. Bhí sé cora stáisiún achtarmach ag teip agus dúrach leis ach marachtáil go dtí go dtiúchug TARRTHÁIL. Ina áit sin, bhí sé tar éis an caitreamh idir gá specas a réalóideú agus deisina a uscailt, nach raibh samhlaí ag ceachtar acu. Cruthata ag Jake Morrison gur uaireanta na réití is fearr ní ó heicneolaíocht chun cinn nó t-eolas níos fearr, ach ón fan simplí éisteacht, fálam agus obrú le chéile. Bhí an crunne tí a bheith ina áit níos cuibriachach